Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini berdasarkan kitab tafsir surat Al-Kahfi di bawah tajuk teguran Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar jangan pilih kasih dalam berdakwah. Ustaz ulang sekali lagi. Pembahasan kita pada pagi ini adalah ayat 27 hingga 31 dari surat Al-Kahfi. Di bawah tajuk teguran Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar dalam berdakwah jangan pilih kasih. Jangan utamakan orang-orang tertentu dalam berdakwah. Mentang-mentang dia kaya, mentang-mentang dia punya kedudukan dan status, lalu kita utamakan, sedangkan orang-orang miskin yang tinggal di desa-desa, di kampung-kampung kita abaikan. Tak boleh. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, pertemuan kita pada pagi ini hanya 1 jam saja, yaitu pencerahan tentang topik tadi. Karena ada beberapa kesibukan, tepat jam 11.30 Ustaz akan berhenti. Karena ada hal yang sangat penting untuk dilakukan. Hari ini tidak ada soal jawab. Pencerahan dan doa. InsyaAllah. Okey. Untuk menghemat masa, Ustaz akan bacakan ayatnya sebanyak barangkali 5 ayat saja. Ya. Ustaz terjemahkan terjemah harfiah dan Ustaz akan teruskan dengan terjemah maknawiyah atau tafsirannya serta pengajaran yang dapat kita ambil. Okey, kita mula. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا. Bacakanlah apa yang telah yang telah diwahyukan kepadamu. Baca, hai Muhammad, apa yang telah diwahyukan kepadamu, yaitu Al-Quran. Dan tidak ada seorang pun yang dapat merubah kalimat-kalimatnya. Dan kamu tidak akan dapat menemukan tempat berlindung selain daripadanya. Okey, itu firman Allah. Hadirin dan hadirat, kita kembali sejenak terhadap pelajaran minggu lalu. Allah Subhanahu wa taala telah menceritakan tentang Ashabul Kahfi. Kita belajar Ashabul Kahfi sampai siri yang keempat. Siri 1, siri 2, siri 3, siri 4. Dah selesai dah. Dan Allah telah jelaskan bahawa kisah Ashabul Kahfi adalah kisah yang sebenar. Kemudian pada ayat berikutnya, pelajaran hari ini, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan nabinya agar tetap mempelajari Al-Quran dan berjiwa sabar. Kemudian diterangkan pula hukum hakam yang akan ditimpakan kepada orang-orang yang kafir pada hari kiamat dan ganjaran yang akan diperolehi oleh orang yang beriman lagi beramal saleh. Itu lebih kurang ringkasan pelajaran kita hari ini. Nabi disuruh oleh Allah baca Quran. Ikuti apa yang ada dalam Quran. Yang kedua, Nabi disuruh agar bersabar menghadapi orang-orang kafir. Bersabar bergaul dengan orang-orang miskin yang beriman. Terakhir, Allah Subhanahu wa taala memberitahu natijah daripada orang yang mengikuti apa yang Nabi bacakan itu, yakni Quran, yaitu syurga, mendapat redha Allah. Dan Allah juga tidak lupa menjelaskan siapa yang ingkar terhadap apa yang diajar oleh Nabi, tempat mereka neraka, penuh dengan azab. Na'udzubillahi min dzalik. Okey. Penjelasan ayat tadi. Watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik. Utlu. Perkataan utlu ini dari kata tilawah. Yang artinya membaca. Bacalah olehmu. Itu sebabnya ada istilah tilawah Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala tidak sebut iqra di sini. Maknanya juga baca. Dan untuk pengetahuan kita, perkataan utlu ini membawa dua makna, yaitu baca dan ikut. Baca dan ikut.
Itu sebabnya kata para ulama, tilawah membawa makna lebih dalam berbanding iqra, qiraah. Apa sebab Pak Ustaz? Qiraah atau iqra, kita baca sesuatu yang kita ada pilihan untuk ikut atau tidak. Iqra yang artinya membaca, apabila kita baca sesuatu, terserah kita mau percaya atau tidak. Apa yang kita baca? Baca surat khabar, baca paper, baca majalah, baca apa saja buku, walau dikarang oleh siapapun. Itu namanya qiraah. Kita ada hak untuk ikut atau tidak. Kita ada hak untuk percaya atau tidak. Berapa banyak dalam surat khabar, paper, berita-berita bohong, palsu. Kita baca signboard. Itu namanya masih iqra. Mau ikut atau tidak. Kita baca buku resipi. Nak buat kek. Campur ini, campur itu, campur ini, campur itu, sampai campur juga gula. Kita tidak buat untuk keluarga, termasuk suami. Suami pula diabetiknya kencing manis tegar. Dalam buku resipi ditetapkan 5 sudu besar gula pasir. Lalu kita teringat, nanti suami akan makan, sedangkan suami ada diabetik, kencing manis. Lalu kita kurangi menjadi 2 sudu. Dari 5 menjadi 2 sudu. Kita ada pilihan. Karena yang kita baca buku resipi. Cara membuat kuih. Cara membuat kek. Tetapi tilawah dia khas untuk Al-Quran saja. Tilawah Al-Quran. Karena tilawah membawa makna apa yang awak baca, awak mesti yakini. Tak boleh ragu. Sebab dia kalamullah. Terhadap apa yang awak baca, awak dan suruhan, awak mesti ikut. Dirikan salat, keluarkan zakat. Terhadap kedua ibu bapa adalah buat-buat ihsan. Itu bukan iqra namanya, tapi tilawah. Sebab tilawah membawa makna ittabi'. Apa yang awak baca, awak mesti ikut. Itu sebabnya tilawah dia khas hanya untuk Al-Quran. Musabaqah tilawatil Quran. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Zainu buyutakum bitilawatil Quran." Hiasi rumah kamu dengan tilawah Al-Quran. Apa maknanya? Zainu, hiasilah buyutakum, rumah-rumah kamu, bitilawatil Quran, dengan tilawah Al-Quran. Semua kita tahu rumah perlu dihias dengan langsi, dicat dengan cat yang elok.
dihias dengan perabot-perabot yang mahal-mahal. Tidak ada salahnya, boleh. Full air condition, kipas angin. Tetapi kita umat Islam jangan lupa untuk menghias rumah dengan tilawah Al-Quran. Mengapa Nabi sebut, hiasilah rumahmu dengan tilawah Al-Quran? Mengapa Nabi tidak sebut, zainu buyutakum biqiraatil Quran? Hiasilah rumahmu dengan membaca Quran. Nabi tidak gunakan qiraah, tapi tilawah. Ini memberi makna. Quran yang kita baca dalam rumah tangga kita. Kita kena ikut kehendak Quran yang kita baca. Kena ikut, bukan sekedar baca di mulut. Pastikan terhadap kedua ibu bapa, jangan meninggi suara. Quran menyebut, wala taqul lahuma uffin. Jangan katakan kepada ibu bapa. Wabil walidaini ihsana. Terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat baik. Allah Subhanahu wa taala larang dalam Al-Quran, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Jangan makan duit riba. Jangan beli sesuatu perabot rumah yang mahal-mahal dari duit riba. Sebab Quran dibaca. Kadang-kadang 1 bulan khatam, 3 bulan khatam. Tapi hukum hakam yang ada dalam Quran tidak diikuti. Itu bermakna awak tidak menghias rumah dengan tilawah Al-Quran. Quran dibaca tapi salat tidak laksanakan tanpa uzur. Quran dibaca, aqimus shalah wa atuz zakah, zakat tidak dikeluarkan. Quran dibaca, wa atimul hajja wal umrata lillah, laksanakanlah haji dan umrah semata-mata karena Allah. Padahal dah mampu. Dunia mana-mana dah sampai, ke Mekah saja tak pergi. Itu bermakna awak tidak menghias rumah dengan tilawah Al-Quran. Itu namanya awak baru hias rumah dengan qiraah Quran. Malah tidak cukup sekedar dalam rumah digantung beberapa ayat-ayat Quran, 3 qul, ayat 1000 dinar, ayatul kursi. Sebab hadis tidak berbunyi, hiasilah rumah dengan menggantung ayat-ayat Quran. Ya. Ini rahasianya perkataan utlu. Utlu maknanya tilawah. Tilawah maknanya apa yang kita baca kita mesti ikut. Suruhannya mesti dibuat, larangannya mesti dijauhi. Kita teruskan. Pada ayat berikut Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi supaya sabar dalam berdakwah. Kita baca, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Terjemahan harfiah dulu. Dan bersabarlah kamu, wahai Muhammad, bersama-sama dengan orang-orang yang menyeru Tuhannya di pagi dan senja hari dengan mengharap keredaannya. Sabar.
Dan janganlah matamu berpaling dari mereka karena mengharap perhiasan kehidupan di dunia ini. Dan janganlah kamu mengikuti orang-orang yang hatinya telah kami lalaikan dari mengingati kami, serta menuruti hawa nafsunya, dan adalah keadaannya itu melewati batas. Ini ada kaitannya dengan topik teguran Allah pada Nabi agar jangan pilih kasih dalam berdakwah. Hadirin dan hadirat, apa sebab ayat ini turun? Ayat ini turun di Mekah ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersembang-sembang, memberi tazkirah, nasihat kepada para sahabat yang miskin-miskin. Bilal bin Rabah, Suhaib, Salman Al-Farisi, sahabat-sahabat Nabi yang beriman pada Nabi. Pada umumnya orang miskin. Tiba-tiba datang pembesar-pembesar Quraisy menegur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Hei Muhammad, kami ini pembesar-pembesar kaum. Kami ini adalah orang-orang yang tinggi status. Kalau kamu mau kami dengar tazkirahmu, usir dulu orang-orang yang berada di sekitarmu. Baru kami mau duduk." Ini memberi isyarat. Tun, Tan Sri, Datuk Sri, Puan Sri, jangan punya sikap macam itu. Macam mana kami tidak duduk? Orang kampung semua yang hadir. Kami kan ada gelaran ini, ada gelaran ini. Kami menteri, kami isteri menteri, kami isteri timbalan menteri, kami isteri ketua bahagian. Itulah kata-kata pembesar-pembesar Quraisy ketika Nabi sedang memberi tazkirah, nasihat kepada para sahabat yang beriman kepada baginda. Pada umumnya mereka orang-orang miskin. Datang pembesar-pembesar ini cakap macam itu. Malah ada yang sampai mengatakan, ini antara lain, Uyainah bin Hasan Al-Fuzari, dia memeluk Islam, tapi sebelum dia Islam, dia termasuk orang yang kenamaan zaman itu, penyembah berhala. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika itu berduduk bersama-sama kelompok sahabat yang fakir seperti Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi, macam yang kita sebutkan sebelum ini, berasal dari Farisi, yaitu dari Iran. Datang jauh ke Mekah mencari kebenaran. Akhirnya beliau memeluk Islam, jadi sahabat Nabi yang setia. Salman Al-Farisi. Tapi hidupnya miskin. Apa kata Uyainah kepada Nabi yang ketika itu bersama Salman Al-Farisi? Ama yu'dhika rihu haula'i wa nahnu sadatu mudarrin wa ashrafuha la in aslamna aslaman nas wa ma yamna'una min ittiba'ika ila haula wa nahahum hatta nattabi'uk.
Awi ja'al lahum majlisa walana majlisan fanuzidatil ayat. Cuba dengar riwayat ini. Kata Uyainah, wahai Muhammad, apakah bau mereka rih, bau mereka tidak menyakiti kamu, hai Muhammad? Mereka itu busuk. Bau mereka hapak. Hai Muhammad, tidakkah bau mereka itu menyakiti kamu? Sedangkan kami adalah pemimpin Bani Mudar. Kami ini pemimpin kabilah. Padahal jika kami memeluk agamamu, akan ikut satu kabilah, satu suku memeluk agama yang engkau bawa. Tetapi tidaklah yang menghalang kami untuk duduk mendengar tazkirahmu kecuali mereka. Usir mereka dulu, baru kami mau duduk. Atau kamu buat satu majlis khas untuk mereka yang busuk-busuk ini, dan buat pula majlis yang berasingan khas untuk kami saja, para pemimpin. Sempena kata-kata inilah turun ayat tadi, menyuruh agar Nabi Muhammad bersabar bersama dengan orang-orang yang ingat kepada Allah di waktu pagi dan petang. Jangan hendaknya matamu, hai Muhammad, berpaling kepada orang-orang yang sombong itu. Mentang-mentang kaya, mentang-mentang ada kedudukan dan status. Suruh usir sahabat Nabi. Jangan, hai Muhammad. Ini dia. Oleh sebab itu, hari ini bila ada undangan dari kawasan perkampungan, kawasan setinggan, dari Felda jauh, sudah buat janji sebulan 2 bulan sebelumnya. Cuma ketika akan berangkat datang undangan dari orang kaya, datang undangan dari menteri, orang yang ada gelar-gelar tertentu. Dah terbayang ni pendakwa, ini envelopnya mesti tebal ni dari menteri ini. Di kampung berapalah dapat. Lalu dia sanggup cancel janjinya sebulan 2 sebelum itu untuk pergi ke perkampungan. Terima undangan dari orang kaya. Karena ingin dapat nama, karena ingin dapat ganjaran yang lebih. Ini di antara contoh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilarang berbuat demikian. Tetaplah kamu bersama dengan orang-orang yang taat padamu, walaupun mereka miskin, walaupun mereka tidak ada kedudukan, status. Jangan kamu utamakan orang-orang yang sombong itu, walaupun mereka pemimpin-pemimpin daripada kaum atau sukunya. Ini sama dengan teguran Nabi Muhammad. Teguran Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga turun surah Abasa wa Tawalla. Barangkali jemaah masih ingat. Pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan beberapa orang pemimpin Quraisy. Sedang bercakap-cakap dan minat Nabi begitu tinggi. Mudah-mudahan mereka mendapat hidayah. Sebab tabiat zaman itu, bila ketua kabilah masuk Islam, satu kabilah beribu-ribu orang akan masuk Islam.
Betul tak itu sangat menguntungkan? Nabi fokus, layan kehendak ketua-ketua kafir Quraisy. Pada masa yang sama datang seorang sahabat Nabi yang beriman. Namanya Abdullah bin Ummi Maktum. Datang Ummi Maktum yang kedua-dua matanya buta. Beliau adalah salah seorang tukang azan Nabi, tukang bang selain Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah biasanya untuk salat subuh beliau akan azan dahulu 1 jam lebih kurang sebelum masuk waktu. Namanya azan pertama untuk bangkitkan orang-orang dari tidur untuk qiyamul lail, tahajud, witir. Itu dilaksanakan oleh Bilal. Biasanya Bilal akan azan di tempat yang tinggi. Sebab zaman itu tidak ada loudspeaker, tak ada mic, pengeras suara tak ada. Secara manual. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bilal melaungkan azan yang pertama. Itu sebabnya ada hadis menyebut makanlah sahur ketika kamu dengar Bilal yang azan, dan berhenti kamu makan sahur ketika mendengar Abdullah bin Ummi Maktum yang azan. Azan pertama Bilal yang handle. Bilal akan berada tetap di atas menara untuk melihat kalau sudah terbit fajar shadiq, fajar yang sebenar-benarnya masuk waktu subuh. Zaman itu tidak ada jam. Zaman itu tidak ada radio. Setelah nampak terbit fajar shadiq, Bilal akan turun memberitahu pada Abdullah bin Ummi Maktum, wahai Ummi Maktum, sekarang dah terbit fajar shadiq, silakan azan. Lalu Abdullah bin Ummi Maktum pun naik untuk azan masuk waktu. Ini sejarahnya. Itu sebabnya istilah imsak di kalangan masyarakat Islam Nusantara mesti berhenti makan 10 minit sebelum masuk waktu subuh. Tidak ada dalam Islam. Tak ada. Berhenti itu dari makan minum bila masuk atau bila dilaungkan azan masuk waktu. Bukan 10 menit sebelum masuk waktu. Perlu tahu. Berbalik kepada Abdullah bin Ummi Maktum yang kedua-dua matanya buta, termasuk sahabat Nabi. Beliau tak nampak Nabi itu berhadapan dengan pembesar-pembesar Quraisy. Lalu beliau pun datang memberi salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi jawab, Waalaikumsalam rahmatullah. Tapi begitu Nabi melihat Abdullah bin Ummi Maktum, lalu Nabi pun berpaling sambil masam mukanya. Seolah-olah baginda tidak mau diganggu. Abdullah bin Ummi Maktum bukan bermaksud untuk mengganggu. Beliau tak nampak pun ada tetamu. Malah beliau tambah, sudah memberi salam, beliau tanya, ya Rasulullah, adakah ayat-ayat Quran yang baru turun? Tolong jelaskan kepada aku.
Begitu kata Abdullah bin Umi Maktum. Rasulullah begitu lihat Abdullah bin Umi Maktum, lalu baginda Rasul berpaling. Tidak mau lihat lagi Abdullah bin Umi Maktum. Turun ayat Abasa wa tawalla. Nabi Muhammad telah bermasam muka dan berpaling. Dalam tafsirannya, berpaling dari Abdullah bin Umi Maktum. Lalu apa kata Allah? Jangan buat lagi seperti itu, hai Muhammad. Melayan orang yang beriman, walaupun dia miskin, walaupun dia buta, itu adalah better, jauh lebih baik berhadapan dengan orang-orang kafir, orang-orang ingkar, walaupun mereka terdiri daripada orang-orang yang punya status. Yes. Teguran Nabi itu pengajaran bagi kita. Khasnya para pendakwah. Jangan pilih kasih dalam berdakwah. Mentang-mentang orang itu janji akan bagi hadiah sekian, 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 lalu mereka diutamakan. No. Salah. Ini yang dimaksudkan. Apa kata Nabi? Maaf, apa kata Allah pada Nabi? Bersabarlah kamu, hai Muhammad, dalam membimbing orang-orang yang beriman, walaupun mereka itu miskin. Sabarlah, hai Muhammad, jangan sampai berpaling kamu kepada orang-orang yang hidup mewah. Berapa banyak orang-orang Islam yang kadang-kadang begitu respek, hormat, padahal itu perasuah. Salah. Orang perasuah disayangi, disanjung. Salah sangat. Apalagi sampai disayangi. Ingat pertanyaan sahabat kepada Nabi, "Ya Rasulullah, bila kiamat akan terjadi?" Nabi tidak jawab sebab bila kiamat akan terjadi itu hanya ada dalam ilmu Allah. Nabi tanya balik kepada yang bertanya, "Apa persiapanmu menghadapi hari kiamat?" Tolong jangan tanya bila kiamat akan terjadi. Yang perlu ditanya, apakah persiapan untuk dibawa pada hari kiamat? Lalu sahabat menjawab, "Cintaku kepadamu ya Rasulullah." Lalu Nabi jawab, "Fa innaka ma'a man ahbabta." Kelak pada hari kiamat, engkau akan bersama dengan orang yang engkau kasihi itu. Itu sebabnya pandai-pandailah siapa yang patut disayangi ketika di dunia ini. Sayang kepada orang yang bertakwa, sayang kepada orang yang mengajar Islam dengan ajaran yang sebenar berpandukan Quran dan Sunnah. Kamu akan bersama mereka. Layak mendapat ridha Allah. Terhindar dari kesesatan. Layak masuk syurga Allah. Atau yang kamu suka itu kepada pendakwah-pendakwah yang suka cakap mengarut, ajar perkara-perkara khurafat, syirik, bid'ah. Itukah yang Anda sukai? Anda akan bersama mereka. Atau sayang kepada penyangak, akan dibangkit di hari kiamat dengan penyangak juga. Sayang kepada orang-orang yang berlaku zalim, di akhirat nanti akan dibangkit bersama orang-orang yang zalim.
Oleh sebab itu, pandai-pandailah meletak kasih sayang kepada siapa seharusnya, supaya kita juga selamat di akhirat. Ini maksudnya. Allahu Akbar. Quran penuh dengan pengajaran-pengajaran semacam ini, sehingga dia dapat menjadikan panduan. Ingat, kuliah subuh pagi tadi, kita telah bahas tentang nama Allah Al-Mubin. Al-Mubin, Maha jelas, Maha nyata. Ucapan Allah jelas. Allah kalau ingin memberi bimbingan pada umat manusia, jelas, clear. Sebagaimana orang yang membuat produk-produk tertentu, dia akan jual bersama panduan daripada kilang berkenaan. Mengapa kita sebagai pengguna alat-alat elektrik atau elektronik, komputer ke, handphone ke, mic ke, loudspeaker ke, lampu-lampu ke, mengapa kita percaya betul dengan panduan yang dibuat oleh pembuatnya? Karena bagi kita, yang membuat lebih tahu kapasiti, kekuatan, kualiti sesuatu barangan. Sebabnya kilang-kilang berkenaan dalam membuat buku panduan akan gunakan bahasa yang semudah mungkin, supaya pengguna jangan salah gunakan barangan tersebut. Nah, fikirkan prinsip yang sama. Kita manusia made by Allah. Allah yang cipta. Allah bukan cipta saja. Beri buku panduan untuk umat akhir zaman, namanya Al-Quran. Tujuan Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman, bukan setakat untuk dibaca. Lihat ayat 185 Al-Baqarah. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Pada bulan Ramadan kami turunkan mula-mula Al-Quran sebagai pedoman bagi umat manusia. Lebih-lebih lagi manusia yang ingin mencapai derajat takwa. Allah sebut awal-awal Quran lagi, zalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Lalu kita pula umat akhir zaman tak peduli dengan Quran. Paling-paling baca dengan tajwid yang bagus. Langsung berpindah kepada tarannum, belajar lagu. Tafsir tak dipelajari. Tak faham makna apa yang dibaca. Padahal Allah Subhanahu Wa Taala punya nama Al-Mubin, yang maha menjelaskan. Quran dijamin sampai kiamat tak boleh dipalsukan. Kita baca tapi tak faham. Macam mana anda jadikan Quran sebagai pedoman? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah untuk menjelaskan kepada umat manusia. Lihat ayat 44 dari surat An-Nahl. Wa anzalna ilaika dzikr litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kami turunkan kepada engkau Al-Quran, hai Muhammad, supaya kamu explain kandungan Quran pada umat manusia. Allah sebut aqimus salah, Nabi yang explain bagaimana memulai salat. Allah sebut wa atimul hajja wal umrata lillah, sempurnakan haji dan umrah karena Allah. Nabi jelaskan untuk orang Asia Tenggara, hendaklah memakai ihram dan niat itu bermula dari ya lam lam.
yang dipanggil dengan miqat. Orang Mesir dari Rabil, orang Madinah daripada Bir Ali atau Zulhulaifah, orang Iraq daripada Zatu Irqin, orang dari Riyadh Qarnul Manazil. Tawaf hendaklah 7 pusingan bermula dari Hajarul Aswad, melontar jamarat dengan 7 biji batu sebesar kacang kuda. Wukuf di Arafah 9 Zulhijjah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah explain maknanya jelaskan kepada umat. Kita pula lebih cenderung kepada apa yang tuan guru cakap walaupun tak bawa dalil. Terima saja secara membuta tuli. Taklid, na'udzubillah. Allahu Akbar. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, sebelum Allah panggil, betulkan cara kita beribadat pada Allah. Ustaz jelaskan dengan begitu jelas pagi tadi. Makna ittiba'ur Rasul ada 6. Ada yang namanya timing, ada namanya kaifiat, ada yang namanya sebab, ada yang namanya jenis, ada namanya bilangan. Sila baca buku ini. Lengkap dalam buku ini dengan contoh-contoh 12 panduan ibadat kepada Allah. Hadirin dan hadirat, begitu juga nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad, Nabi Nuh. Apa kata umat Nabi Nuh? Wa qalu anu'minu laka wattaba'akal arzalun. Nuh, kau suruh kami ini ikut kamu. Padahal orang-orang yang mengikut kamu itu adalah orang-orang yang hina. Nah, ini tabiat orang-orang pembesar-pembesar. Setiap zaman. Yang beriman pada Nabi Nuh, mereka hina. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu turun ayat tadi, supaya Nabi disuruh bersabar bersama para sahabat, beribadat pada Allah pagi dan petang, semata-mata mengharap ridha Allah. Jangan hendaknya mata Nabi itu berpaling kepada orang-orang yang hidup mewah tapi sombong. Lalu apa kata Nabi? Ini kata Nabi. Alhamdulillahilladzi ja'ala fi ummati man umirtu an asbira nafsi ma'ah. Coba dengar komen Nabi. Begitu turun ayat tadi. Segala puji milik Allah. Alhamdulillah. Yang telah menjadikan pada umatku orang-orang yang aku diperintahkan agar bersikap sabar terhadap mereka. Itu sebabnya kita yang memahami hadis dan ayat ini, kita dicemooh, kita dicaci, kita digelar Wahabi, padahal yang kita sampaikan ayat Quran, yang kita sampaikan hadis Nabi, kita sebut pula derajat hadis tersebut. Kita dikatakan sebagai pemecah belah umat. Padahal yang kita bawa ayat Quran, hadis Nabi, larang buat syirik, larang buat khurafat, larang buat bid'ah. Kita pula dicemooh. Kata Nabi, Alhamdulillah. Allah telah jadikan pada umat ini orang yang kita sepatutnya bersabar dengan karinah mereka. Sabar di sini ada 2 macam. Sama ada sabar bersama dengan sahabat-sahabat yang beriman walaupun mereka itu miskin, walaupun barangkali pakaian mereka berbau apa karena kemiskinan. Satu lagi sabar, jangan sampai tergoda dengan pujuk rayu orang-orang yang hidup mewah,
yang mensyaratkan mesti usir dulu orang-orang miskin, baru kami mau duduk untuk dengar ceramah dan tazkirahmu. Sabar, hai Muhammad. Jangan penuhi. Itu sebabnya, sesiapa yang banyak faham tentang tafsir Al-Quran, insya-Allah dia akan sabar. Walaupun cemoohan bertalu-talu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz pernah sebut dan Ustaz ingin ulang sekali lagi. Begitu bertugas tahun 1980 menyampaikan apa yang kita tahu, yang kita belajar dari Madinah dan Riyadh. Kita dicemuh dan dicaci. Tak dibenarkan untuk bercakap. Minta sampai 6 kali tauliah, tak diberi-beri. Tanpa menyebut apa sebabnya. Akhirnya kita pun mula menulis nota demi nota. Sebab tuduhan yang dilontarkan kita mengajar ajaran sesat. Nah, kita ingin buktikan yang kita ajar ni tidak sesat. Mula menulis 1985. Sekarang 2003. Dekat 40 tahun. Kita tulis nota, edarkan, fotostat, edarkan pada jemaah. Alhamdulillah. Tak ada siapa pun yang menentang tulisan kita sebab lengkap dengan dalil. Sampai hari ini. Dan alhamdulillah berkat kesabaran, tulis, kurangi rehat, kurangi tidur, tulis. Setelah berselang 40 tahun hari ini, alhamdulillah, hampir 50 kitab kita sudah tulis. Kita tak terbayang dulu, compile daripada nota-nota itu akhirnya jadi kitab. Taruhlah dulunya kita bila dituduh saja, lalu serik, give up, berhenti. Satu kitab pun kita tidak miliki hari ini. Itu sebabnya, berdasarkan apa yang Ustaz tulis, setelah dikaji dari kitab-kitab yang lain, lalu kita tulis dalam bahasa yang mudah untuk difahami oleh masyarakat Nusantara. Ini yang kita dapat. Alhamdulillah, semuanya berkat kesabaran. Jangan give up. Namun demikian, kuatkan iman, tawakal pada Allah. Sebagaimana Allah sebut pada ayat 187. 147 dari surat Al-Ahzab. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin wada' adahum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Jangan kamu ikuti kehendak orang kafir dan orang munafik, wahai Muhammad. Jangan kau hiraukan gangguan-gangguan mereka. Tapi engkau hendaklah bulatkan tawakalmu pada Allah. Wa kafa billahi wakila. Cukuplah Allah yang akan melindungi kamu. Yes. Para pendakwah kebenaran yang ingin menyampaikan sebiji macam yang Nabi sampaikan, sebagaimana yang Allah kehendaki, sabar. Jangan pedulikan komen orang kafir, juga orang munafik. Nabi sebut dua, kafir itu non-Muslim, munafik orang Islam, mengaku diri Islam. Tapi bila kita ajar Islam yang sebenarnya, kita dihalang. Itu munafikin lah itu. Lalu Allah kata, jangan pedulikan gangguan mereka.
Tapi kamu mesti tawakal pada Allah, mengadu pada Allah pada sepertiga akhir malam. Wa kafa billahi wakila. Cukuplah Allah sebagai pelindung. Yes. Semua kita sepatutnya punya sifat itu. Ini tidak. Kedengaran kuliah online. Kita dapati pula YouTube-nya. Tak kirim pada grup pun tak berani. Tak kirim pada grup keluarga pun tak berani. Jangan, nanti kita dipulaukan. Na'udzubillah, tipisnya iman kita. Orang dulu untuk menegakkan kebenaran sampai dibunuh, sampai digantung, sampai dicaci maki. Ini sekedar dipulaukan saja. Nampak sangat lemahnya iman. Kelemahan iman itu pertama-tama berpunca karena tak faham Al-Quran. Quran penuh dengan pengajaran. Tapi kita tak faham. Tapi masih syukur lagi. Sudah belajar tafsir Al-Quran juz 30. Alhamdulillah. Sudah belajar tafsir Al-Furqan juz yang pertama, kedua. Dan esok, lusa, Senin, Kamis, berakhirlah juz 3. Hari Sabtu akan datang, kita masuk juz 4 pula. Juz 5, juz 6, juz 7. Sampai juz yang ke-16. Sudah Ustaz tulis. Walaupun yang sudah dibukukan baru 7. 8, 9 sedang dicetak. Kita ada masa. Sabar, sabar. Jangan lekas serik. Kemudian apa kata Allah kepada Nabi? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah menyampaikan kepada umat. Apa dia? Ini ayatnya. Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan kepada mereka, hai Muhammad, kebenaran yang aku bawa ini datangnya dari Tuhanmu, bukan aku reka-reka sendiri. Siapa di antara kamu yang ingin beriman, silakan beriman. Siapa di antara kamu yang ingin memilih kafir, ingkar, tak mau percaya, silakan kafir. Mereka nanti akan aku azab. Sehingga dalam keadaan kehausan mereka minta air. Lalu akan diberi kepadanya berupa air, tapi terdiri daripada besi, cairan besi yang sangat panas, yang apabila dia minum langsung mukanya hitam. Itu ayatnya. Katakan, hai Muhammad, kebenaran itu datangnya dari Tuhanmu, maka siapa yang ingin beriman hendaklah dia beriman. Siapa yang ingin kafir, biar dia kafir. Sesungguhnya kami telah sediakan bagi orang itu neraka yang gejolaknya mengepung mereka. Jika mereka meminta minum, niscaya mereka akan diberi minuman dengan air seperti besi yang mendidih, yang akan menghanguskan muka mereka. Itulah minuman yang paling buruk dan tempat istirahat yang paling jelek. Make your choice. Mau dengar tak cakap Allah, cakap Nabi? Atau tidak? Ayat ini dikatakan bukanlah mengandung makna kita diberi pilihan, bukan. Sebab kaedah di sini nih, pertanyaan di sini, kaedahnya adalah tahdid. Tahdid. Tahdid iaitu mengandung makna ancaman. Macam kita juga kadang-kadang terhadap anak yang terlalu degil. Jangan panjat pokok ciku sebelah petang. Nanti jatuh. Syaitan banyak lalu lalang sebelah petang. Sekali terserempak, ayah datang atau balik awal. Anak sudah ada di atas pokok sebelah petang.
jam 5. Biasanya ayah balik jam 7. Jam 5, 5:30. Apa kata ayah? Naik lagi nak sampai ke atas. Bukanlah maknanya suruh naik sampai ke atas. Tapi suruhan macam itu tu membawa makna si ayah marah sangat. Itu maksudnya. Sampaikan, hai Muhammad. Kebenaran yang aku sampaikan ini datang dari Tuhanmu. Siapa yang mau beriman, silakan beriman. Siapa yang ingin memilih kafir, silakan kafir. Tugasmu bukan memaksa, hai Muhammad. Sampaikan saja. Kemudian pada ayat yang terakhir, apa kata Allah? Innal ladzina amanu wa amilus salihat inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Sesungguhnya mereka yang beriman dan beramal saleh, tentulah kami tidak akan menyia-nyiakan pahala orang yang mengerjakan amal yang baik itu. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Tapi sebaliknya, nah Allah masih lagi menyebut tentang orang-orang yang beriman. Apa kata Allah? Mereka itulah orang-orang yang bagi mereka syurga Aden. Jadi setelah Allah sebut orang kafir tadi memilih kafir, mereka kehausan dalam neraka, lalu minta air, lalu Allah akan beri air yang panasnya seperti besi yang mendidih, yang bila diminum hitam mukanya. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, golongan yang kedua, siapa yang mau beriman dengan apa yang Nabi sampaikan, lalu mereka beramal saleh, Allah berjanji, kami tidak akan sia-siakan apa yang mereka lakukan. Mereka itulah orang-orang yang bagi mereka syurga Aden mengalir sungai-sungai di bawahnya. Dalam syurga itu, mereka dihiasi dengan gelang emas dan mereka memakai pakaian hijau dari sutera halus dan sutera kasar, sutera tebal, sedang mereka duduk sambil bersandar di atas sofa-sofa yang indah. Itulah pahala yang sebaik-baiknya dan tempat istirahat yang indah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar di bawah topik jangan pilih kasih dalam berdakwah. Kami disuruh supaya menghias rumah kami dengan tilawah Al-Quran. Sekarang kami tahu perbezaan antara qiraah dengan tilawah. Tilawah membawa makna yang lebih dalam. Bukan saja baca sesuatu, tapi kita juga mesti ikut apa yang kita baca dan imani apa yang kita baca. Itu sebabnya untuk Al-Quran khas digunakan istilah tilawah Al-Quran. Masukkanlah kami, ya Allah, ke dalam golongan orang-orang yang sabar menghadapi apa saja dugaan supaya kami layak mendapat redha-Mu. Hindarkan kami dari golongan orang-orang yang ingkar terhadap Al-Quran dan Sunnah Nabi. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Sekali lagi hadirin dan hadirat, minta maaf sebab pada hari ini Ustaz ada hal yang sangat mustahak untuk Ustaz hadiri. Jadi hari ini tidak ada soal jawab. Esok insya-Allah kita akan adakan 3 sesi termasuk soal jawab. Kita tutup dengan subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.